Нездарма блізарукасць называюць эпідэміяй 21 стагоддзя. На Брэшчыне, як і па ўсім свеце, гэтае захворванне сустракаецца вельмі часта. Прычын шмат, але галоўнае — маларухомы вобраз жыцця і захапленне камп'ютарнымі гаджэтамі. Афтальмалогія вобласці часта працуе з такімі паталогіямі, як катаракта, глаукома, адслаенне сятчаткі і не толькі. Ёсць праблема, ёсць і рашэнне. Где-то с 2009 года мы перешли на бесшовную хирургию, что касается именно катаракт. Это позволяет улучшить, так скажем, послеоперационный период. Выполняется практически вся хирургия, за исключением, возможно, витреальной хирургии, потому что данная хирургия сосредоточена у нас в республиканских офтальмологических центрах. Тое, што нашэнне ачкоў спрыяе пагаршэнню зроку, гэта міф, запэўніваюць афтальмолагі Брэста. Патрэбна карыстацца поўнай карэкцыяй як з дапамогай ачкоў, так і кантактных лінзаў, калі так рэкамендуе ўрач. Состояние общее организма отражается на глазах. Это часть организма с хорошей сосудистой сетью и вообще очень сложный орган. И зачастую страдают глаза. Страдают они при сахарном диабете, при повышенном артериальном давлении. Чем старше человек, тем выше риск заболеть глаукомой. Нязначнае пагаршэнне вастрыні зроку чалавек можа і не заўважыць. Гэта асноўная прычына, па якой дыягностыка ажыццяўляецца тады, калі захворванне сур'ёзна пагоршыла якасць жыцця. Ребенок и вообще человек не должен находиться в замкнутом пространстве. То есть мы должны больше уделять внимание, ну, наверное, все-таки здоровому образу жизни, находиться больше на свежем воздухе и побольше смотреть вдаль. Почему? Потому что это позволяет мышцы, которые у нас в глазу отвечают за работу определенного, так скажем, ну, того же хрусталика, менять свое положение, расслабляться и не так сильно напрягаться. Таму прафілактыка захворванняў, у тым ліку афтальмалагічных, адзін з важных момантаў дагляду за здароўем. Урачы нагадваюць: неабходны сон, спорт і правільнае харчаванне — залог добрага зроку і здароўя ў цэлым. Анастасія Цукун, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».